Kerupuk ado galo no. Emas no, banyak emas. Emas galo ini, Lur. Berapo suku be tu? Ah, kalau nak iwak, banyak iwak. Ah, lagi lah, lagi lah. Siapa nak bertanya? Oh, iwak apa? Gaya lah kamu. Ayam jago gawe mak itu idak semeko. Ko ayam jago kalu kelakar semalam sontok. Ko ayam jago nak begawe jadi ngantuk. Ya, Pasar Plajan, Lur. Pasar Plajan. Jalan Pasar Plajan gitu. Jualan, jualan apo ni ado galo ni? Segalo jeruk, belewa ado galo. Oh. Jualan biji lagi ado. Jualan biji lagi ado, jago. Pasar. Ke pasar. Om, enggak usah ke sini-sini. Iya. Dak. Jalan bae. Ah, kalau nak iwak, banyak iwak. Ah, lagi lah, lagi lah. Siapa nak bertanya? Oh, iwak apa? Gaya lah kamu. Pasar Pagi Perajan, Lur. Han. MP3S. Pasar Pagi Perajan. Iyo. Pasar Pagi Perajan. Masih buka. Di Kampung Duo. Oh, itu laut. Sungai Musi itu. Mantap. Ah, depan rumah Ujok Nawi. Hah? Untuk pelabuhan sawit apo? Sawit apo bangunan apo katonyo? Katonyo untuk material apo, batako apo katonyo tu kan? Pelabuhan sawit. Jalan lagi. Nah, nemu kali. Pasar Pagi Perajan. Eh, masuk. Oh, semangkok. Sekali, Wak. Ya. Kerupuk ado galo no, emas no, banyak emas. Emas galo ini, Lur. Berapo suku be tu? Oh. Jalan-jalan, biar duit dikit, yang penting penampilan. Ado cewek cantik, mak kayo bidadari. Kalu dipasati, ruponyo dio banci. Pasar Pagi Praja, Nur. Oleh cewek jahat, dio banyak rasan. Oleh cewek kurus, dio penyakitan. Oleh cewek gemuk, dio kuat makan. Memang saro nyari yang setoloan. Memang saro nyari yang secocokan. Kosong, Lur. Kosong kios, sayang. Dak katek yang masuk ke dalam ini. Yang jualan keluar galo. Keluar dari lokasi pasar, gedungnyo. Gedungnyo bagus, tapi yang jualan dak galak masuk ke dalam. Paling yang ado kalu hari ujan masuk yang jualan. Jadi bagusnyo pasar ini, bagusnyo tempat dimanfaatke, kalu kosong dimanfaatke tempat yang selain dari pasar ya, karena kosong ni, Lur. Wah. Kosong. Paling hari hujan masuk dia. Pasar. Iya, oke, oke. Ada yang masuk hari hujan. Rokok bulan puasa masuk HP. Bos, tak lain ni. Hah? Tak. Ada dalam ni, tak bagi. Pasar Pagi Praje.